On kohutavalt imelik ärgata lennukis, pea kohal üksnes taevas ning lennuki põranda pragudest paistmas kaugel all laiuv mets. Isa ja onu Klaus olid juba üleval. Isa istus rooliratta taga ja juhtis meid otsejoones lõunamaa poole, aga onu Klaus praadis lennuki katla tulisel kaanel pannkooke ja laskis ise vilet. Ta ütles, et tunneb end 10 aastat nooremana, nüüd kus tal jälle rännutee jalge all. Pippo oli samuti ärkvel ja keksis masti otsas. Tema jaoks polnud kõrgel õhus olemises muidugi midagi erilist ja vahepeal hüppas ta üldse üle lennuki parda ning liugles meie kõrvale tiibu treenida. Lendasime parajasti üle tohutu suure metsa ning onu Klaus ütles, et tegemist on pähklipuudega ning et praegusel aastaajal peaksid pähklid olema päris küpsed ja kohutavalt magusad. Mina muidugi hakkasin kohe lunima, et me maanduksime ja veidi pähkleid korjaksime. Isa küll alguses arvas, et mis me ikka aega raiskame, aga onu Klaus ütles, et see pole mingi aja raiskamine, sest ega reis ei tähenda seda, et joostakse sabasirgus ühest kohast teise. Ei, reisimine tähendab just seda, et tehakse peatusi, maitstakse kohalikke roogasid ja tuntakse elust mõnu. Ja et oleks patt lennata edasi, mekkimata kuulsa pähklimetsa pähkleid. Selle peale ei olnud isal midagi kosta ja ta lasi ankru välja ning me maandusime otse hiiglaslike sarapuude latvadele. Need olid pehmed ja vetruvad just kui suured rohelised madratsid ning meie Pipoga karglesime nende otsas, nagu ma teen seda vahel ema-isa voodis, siis kui keegi ei näe. Ja loomulikult sõime me pähkleid, mis olid suured kui ploomid ja tõepoolest kohutavalt magusad. Pippo sõi neid ära 3 tükki ning ütles, et sööks veelgi, aga on lihtsalt kurguni täis. Seda võib uskuda, sest ta ise polnud ka pähklist palju suurem ja ma täitsa imestan, kuhu tal küll need 3 pähklit mahtusid. See oli päris must kunst kohe. Mina muidugi sõin Pipost rohkem, aga lõpuks tundus ka mulle, et ma kuulen, kuidas pähklid mu kõhus kõrisevad nagu herneterad suure poti sees. Siis korjasime pähkleid veel ka lennukisse tagavaraks ning mina toppisin mõned ka taskusse ja seejärel laskusime viimaks mööda oksi metsa alla, et näha, kuidas mets alt poolt välja näeb. Metsaalune oli hämar ja salapärane. Ühtegi kohalikku elanikku me alguses ei näinud, aga kusagilt kaugelt kostis küll mingeid veidraid hääli. Tundus justkui nutaks terve kari lapsi. Hakkasime siis hääle järgi lähemale minema ja nägime peagi õige iseäralikku vaatepilti. Ühe suure koopa ees kükitas 10 pisikest jänest, kes kõik täiest kõrist röökisid. Nad olid peaaegu paljad, kui mitte arvestada pähklipuu lehtedest punutud pisikesi seelikuid. Nende ema, kes kandis samasugust seelikut ja lisaks veel tühjadest pähklikoortest kaelakeed, ilmus aeg-ajalt koopa suule ning katsus lapsi vaigistada, kuid see ei õnnestunud tal sugugi. Lapsed kisendasid endiselt ja emal polnud mahti nendega kauem jännata, sest ta oli kibedasti ametis pesupesemisega ning rassis mehiselt suure tünni juures, hõõrudes käppade vahel määrdunud leheseelikuid. Kui ta oli pesu viimaks puhtaks saanud, riputas ta seelikut koopa ette kuivama, aga mingit puhkust ta endale seejärel lubada ei kavatsenud, vaid haaras hoopis pihku luua ja kukkus koobast tolmust puhtaks pühkima. Paraku aga tõusis koopast välja pühitud tolm suure halli pilvena õhku ja maandus otse värskelt pestud seelikutele, tehes need uuesti mustaks. Jänest ema pidi tünni jälle vett täis kandma ja uuesti seelikuid loputama hakkama, samal ajal kui väikesed jänesed järele jätmatult röökisid. Need on ürgjänesed, ütles onu Klaus. Elavad alles kiviajas. Vaesed punnsilmad, küll saavad emadales vett ja vilet näha. Ka minul oli jänestest väga kahju. Vahepeal oli koopa juurde ilmunud ka loomakeste isa. Väga väsinud ja lõõtsutav jänes, peos 10 pähklit. Pisikesed jänesed kogunesid jalamaid tema ümber ja nõudsid süüa.
isa toppis siis pähklid ammuli suudesse ja mõneks hetkeks valitses metsa all vaikus. Aga peagi hakkasid jänesed uuesti karjuma ja nõudsid lisa. Vana jänes pühkis higi ja jooksis tagasi puude alla. Aga paraku kasvasid pähklid kõrgel ja jänes pidi nendeni ulatumiseks meeleheitlikke hüppeid tegema. Sel kombel 5 pähklit hankinud, varises ta pikali ja ähkis valjusti, silmad pingutusest pahupidi. Lapsed koopa ees aga karjusid ning nõudsid süüa. Ei, see ei kõlba küll kuhugi, ütles minu isa. Me peame neid vaesed jürgjäneseid aitama. Ja me kõndisime koopa juurde. Jänesepojad ehmusid ja põgenesid ema selja taha ning ka isa tuli suurte hüpetega meie poole, et peret võõraste eest kaitsta. Aga õnneks oli onu Klaus oma reisidel varemgi ürgloomadega kokku puutunud ja oskas nendega käituda. Ta kummardas viisakalt, tegi siis paar tantsusammu ning pööras jäneste poole oma tühjad pihud, mis tähendas seda, et ta tuli ilma pahade kavatsusteta. Ning mina võtsin taskust pähkleid ja pakkusin neid jäneselastele. Sellega oli sõprus sõlmitud. Me jäime ürgjäneste poole terveks päevaks ja muutsime nende koopa tõeliseks töökojaks. Isa ehitas onu Klausi abil õõnsast kännust pesumasina, et jäneste emal poleks tarvis oma jõudu seelikute nühkimiseks raisata. Ta tegi valmis ka väga hea tolmuimeja, millega sai prahi koopast lihtsalt kokku imeda, selle asemel, et luuaga vehkida nagu pöörane. Ja jäneste isa tarvis ehitati tõeline kiviheitemasin, millega oli imelihtne pähklipuude tüvede pihta üks tubli kivijurakas tulistada, misjärel pähklid robinal ladvast alla langesid. Ainult viska labidaga taldrikusse ja söö. Mingeid hüppeid polnud jäneste isal enam tarvis teha. Jänesed olid kohutavalt rõõmsad. Lapsed ei karjunud enam, vaid mugisid pähkleid ja nende vanemad viisid meid suure kalju juurde, kuhu aastasadade jooksul olid üles maalitud kõik suguharu ajaloo tähtsamad sündmused. Ja ürgjäneste isa võttis värvipoti ning joonistas kaljule minu, isa, onu Klausi ja isegi Pipo. Ta maalis üles ka tolmuimeja, pesumasina ja kiviheitja ning omaenda pere nende ümber õnnelikult tantsu vihtumas. Ja see oligi viimane asi, mida me mööda pähklipuude jämedaid oksi üles lennuki poole turnides ürgjäneste perekonnast nägime. Suur ringtants ümber puude otsast alla tulistatud pähklihunniku. Õigemini küll tantsisid ainult lapsed, aga nende ema ja isa istusid koopasuu ees. Pesumasin nende selja taga töötas vaiksel surinal ning esimest korda elus said nad lihtsalt puhata ja omavahel rahulikult juttu ajada, ilma et oleksid pidanud tundma muret toidupoolise või mustade seelikute pärast.